Menikah. Bulan 8. Olo, taonna, taon on do amang, taon 2024. 2024. Jala ma hami mangkatai sinamot tusi. Berapa hata do, Bapak? Pak tua berapa? Pak tua deh. Asa jadi da. Aha i. Asa jadi da, anu kan lah. Asa jadi da pinompar. Pinompar, iya. Ndang tu hamu be boru Cina kan? Boru Cina do na. Anak inang i kan? Anak inang i. Bagi baju kebaya. Oh. Kalau abang i, dia. Iya, iya. Tak, Bang. Di baju lo ulos pasamot. Ulos pasamot. Udah ni lagi, Bang. Rekam ya, rekam. Dah, dah nama rekam. Nama bagi aha do internet. Oh, jadi, alum do, aha, Bang. Jadi bagak do si Mame Grace, oh. Bagak do. Au boto nangkin. Alap pun nomor boto ita, oke be. Lebih renu nah. Lepas, lepas. Aduh, tuh. Jadi benar. Ndang hepeng na porlu ategan. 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 Ndang hepeng na porlu, cinta do ate. Cinta, iya. Holong ate. Iya kan, kan? Holong do na porlu kan? Anggo hepeng do, ndang hepeng ate. Bilang hepeng ni Mami Grace kan? 100. Mau 100. 100 tambah 100? Tiga kan? 100 molo tambah 100. 100. Iya, pas 100 tong. Alana bagi dua kan? Terserah be. Baru tuh udah. Iba statusna. Iya, status. Pedi, pedi. Anak baru. Ah, bulan lu. Bulan. Mati berang tempat. Mati dah berang. Iya, mangkawak kamu. Iya, dongan jo. Iya. Kau tuh kepeng lah. Godang hepengna, na moro do bapakna. Anakku perwira do. Boruku bidan do. Lucian dia bekku. Orang hepengmu. Tinggal hononmu nama boru Cina i kan? Boru Cina. Halak ni boru Cina i, ndang dongan be? Ndang be ate.